Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyembuhan batuk dengan Kenchi Gel Gamat. Kenchi Gel Gamat ini sangat ampuh dalam mengobati berbagai masalah kesehatan, dan salah satunya mampu mengobati dan memulihkan batuk. Dan berikut ini kisah nyata pasien kami yang mendapat reaksi baik dari Kenchi Gel Gamat dengan keluhan batuk. Nama Sunarti, alamat Kampung Madu, RT 06 RW 1, Kelurahan Bundar, Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya udah minum obat resep dari dokter tapi masih sama juga. Kebetulan saya lihat di YouTube Go Kenchi Gamat, lalu saya mencobanya. Alhamdulillah, pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum Kenchi Gamat. Dan saya dulu suka merokok dan hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih Kenchi Gamat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebagai perantara kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Amin. Selain mampu mengobati batuk, Kenchi Gel Gamat juga mampu mengobati berbagai penyakit kronis lainnya, dan telah menjadi rekomendasi dari para ahli sebagai salah satu pengobatan herbal terbaik. Jadi, bagi Anda yang mengalami kondisi sama seperti Sunarti dengan kondisi batuk-batuk, ingin sembuh segera dapatkan produk asli Kenchi Gel Gamat hanya di sini. Dengan cara klik link deskripsi atau WA ke nomor 089 5131 80523. Berikut keuntungan jika Anda membeli online dari kami. Kirim barang dulu baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk setelah mengkonsumsi Kenchi Gel Gamat. Terima kasih, semoga bermanfaat.